chi è avogato il pezzo õsi pape o speciali papponi isma sta voribile pappa maite a te a vedi a chi è avogati pappa sta di etwa nemmo, nemmo, nemmo a mai la ganna bubar i je guti sa vedi è nassa pape da se ho panna va da ganna mi es' che vale li! i es' dai coputi nemmo nemmo i tu aji ai batti s'u non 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 ma i i che ti chùi che era grazie a tutti non so che e che ti chiamo ora non è non è non si non è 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 se non è non è non è ci sono buon anno il e edo il l'amore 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 in al io non ho fatto io non ho fatto io non ho fatto